Lá cin cíise sin 5 lá tar éis an aiseairí. Bhí na ospal go léir le chéile sa seomra beag uachtar. Go tobann tháinig gaoth ina lár, agus chonaic siad teanga tine ag teachta nuas ar gach aon duine dóibh. Líonn siad leis an Spiorad Naomh agus d'imigh an agla a bhí orthú. Cúig siad amach ón seomra beag uachtar, cúig siad isteach na sráideanna, agus thosaigh siad ag insint na scéalta agus ag gléach amach faoi an cócht a bhí ag dia agus an aiseairí. Lean siad ar aghaidh an cuid eile de na scéal, líonta leis an Spiorad Naomh, ag scapa deas scéal an soscéal, timpeall an domh. An tríú Rúndiamhra Glómhar, Túirlingt an Spiorad Naomh. Ar nahar atá an naamh, go néfar danam, go dagad a riocht, go néinte de cholar an talamh mar néinte ar naamh. Arnar an le húil tar dúna nniu, agus mar dúna bheacha, mar bahamid ar bheithe cúna féin, is ná lig sinna gathú ach siir sinna bhulk amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Sé de bheithe huire atá lán de grasa tá an tíorna leat is bannathú idir bhaná agus is bannathe torda from íosa. An éh huire a bháthair dé gui ar ar paci inis ar ó an bás. Amen. Glór den ahar agus an bhach agus an Spiorad Naomh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar a bheits go brach le scéal na scéal. Amen.